bihi hora thuwi tongpro atamsana kerosene bului hor phanangai rima bai thitei tiprajak sajla khoroknani buma hor phanama bai simi thakliya hor nangjagono da bai bo bihigno tana naika bwsai hinai koktoma wa saimankha o khairakma sinjatei wanama sinja party mong patika telemura prakasteni tei sindrai tei koi ganani rupa chora kamiwo hor phanangnai bwsai Padma Mohan Deborma tabuk sak hijak nainai baidi chini koktoma Rung tipra sarongni nukhung chana ganang tongna ganang nangna ganang nukhung rogo homni no walai bulai toglai kutuklai nukhungo tongkasang koroi tipra sak kabang ma nukhung no oroi poroi bik bwsai chakri khailai tongoibo thamsa kok salaima koroi bwsaboti no kahamke naikolma koroi bwsaboti rok janijar oroi poroi hiksai walai lemani nukhungo osanti phelaimani khaksangma nia anglaimaro kabangma silsamung kok tripurao kabangma mungganang no kotor tangjak tong kaham tangjak gari ganang bare ganang abai kabangma tipra sarokni phasingno kabangma silsamung tongo kok tripurao obaino kaisa patimung ungthangkha phasalo patimung ungkha telemura bokhakseni bisingo khobjaknai tuisindrai tuikoi parani Rupasara kamiwo Rupasara rungnogono sebokni chakri khai tongnai takhok Padma Mohan Deborma sajla khorokni netui bihik Sikha Debormani nukhung phia salkabangma romoino takhok Padma Mohan Deborma tai Sikha Debormani bisingo kha kheklaimani homnino bihikno chuak arak nangai butok khaimani hainang puinang khaimani phia phasalokke bihik thui muktri lai tongphrono kerosene bului hor phanangai rio abo bai sirik morok ongai bagrumui tongphro bihikno muthai sinani hnoi haino hai da bai tanai rimani patimung patikha belai khe kha sajaknai kok belai khe khari yokjaknai o patimung ungma bai wana laijak Rupasara amsaini joto lukorok kamani lukorok sirik morok unglaimani khorang khanawoi phainai pheke ordek nislaipano kabang ka mankha bukhok Sikha Debormano dotino kamani lukorok kothumlai telemura saknai nogo tui phaike hanke belai halok hami angai bono jibi saknai nogo tubui phaijakha asamung hamia tangnai bwsai Padma Mohan Deborma tabok sak huijak khanai naidi patimung tam ongkha nukhungni lukorokni thane thui tongmani phu gai bo to maya khosawi thui tong ka bwsai ke kisa swak bo nungjak phu atihni sauta bo jesini rugi sauta sungno gai bo thui tongmani at kaisa silia phai bwsai akromon khairi peka mukhango sakangka bo jungdo thujago hanggai to hotat tam basai meyang thangwa gar furgana bo burum baram basanga bwsai kerosene borok tongman nogonom mane alade mon kun nokrarun bong mani khni toni tangkai kerosene dram toni mani phongkai abo at kaisa pura sori lukhlai ribe khangkai naiti sumjagwa kharbo malia hangkai nang bai khangkai sungno bong no parani bor kotorok bo khobori asrai rok bin bsamang nei tongo borong no thangai sungno khobori kha sungmo phaina bale kisale thangmule ga asani no bwsai to kri kha khar thanga sungmo manailia bwsai no ga bwsai ngai master khayo bwsa tongo salamak ne masa 14 বছর masa 11 বছর agin simi no pu kisami sa borong no to wala to joto jaga no wala layo tamte songjar khaiman ba obo to jungmo asu sasong malia jungmo kisa para bo hasal no jung to kai si homani ba hangka binong ni ke bo phaiya boni hodawo boni do phawse obhai uram jeng khanalaimani bigno horsogo kerosene bulo kotok sororuo hai hinai nukhungo tongkasang koroi bulai toglai onglayo hai hinai bulai tonglai tiprasa do phabo ongo phia tiprasa do phawo tini bulai khe khana hamlayo tini kok banglai khe khana hamoi khana warik
mani anglai tong kaham tong layo tong kasang tong layo sa kaham chalayo phia onno bara hamya o tong hamya wan sok mong hamya boroni phaikya tabo sung jotono saimania bai thangni bihik no se thui muktri laijago ob haike kerosene buli sogi mannai bahike bakha achaikya bahike wan somong phaikya buinido phani nukte de srangkha abono tabok wana laimani thinango bode om haike taibo tipra saroni nukhong no sung nuglaino khade khana laino bahike ka solainai abono tabok wan sokmong bureau report kok tripura